A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 6, a neu 7 pan 15na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuite thu a hilhna i thei hi. A masa in ah bangci hilh hiam cih leh thungetna tawh kisai lungsim puakzia hilh masa hi. Thu na nget uh ciangin Gentile mite bangin kammal tampi na zang kei un. Bang hang hiam cih leh amaute in kammal tampi zatna tawh a nget uh kingah hi ci-in a ngaihsun uh hi ci. Gentile mi tampi takin ah kammal tampi, kammal hoih nono zang leh thunget a kingahsa ahi ve. Tua pen Topa Jesu in ah a man lohna thu thei hilh cian. Tuni tun laitakin zong a diakdiakin ei Zomite sungah thungen siam kidem lai. Pastorte bang kammal hoih nono zangin ah, tua kammal hoih nono i zatna tawh a kingah hi lo. Tua kammal hoih nono i zatna pen a zate a lungkim nading bek ahi ve. Inntekte lungkim nading bek. Ahi hang Pasian in ah na nget ma nangawnin na lungsim sungah thei khin hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci, na nget ma nangawnin Pasian in na lungsim sung thei khin ahih manin ah kammal hoih nono zatna tawh, kam tampipi nget, zatna tawh, ot ngawpa kap lianga thungetna tawh a kingah hi lo hi. Na lungtang sung pan hong paikhia ahih ding thupi hi a cihna hi hi. Tua ahih manin ah ei thungen mi tampi takin khat veivei ciangin ah ei i nget zawh man ah a kingah zong sa in ah ei le ei a kiphat zong om hi hang. Kap lianga i nget manin ah a kingah zong i sa kha hi. Tua khit ciangin ah i hanciam mahmah manin kammal hoih nono i zat manin a kingahsak kha hi hang. A taktak teh bang hangin ngah hiam cih leh Pasian i hong itna, hong hehpihna man ah a kingah hi zaw hi cih pen a masa pen i phawk ding kisam hi. Bangzah tan i nget hang Pasian in hong it kei leh, hong hehpih kei leh, hong pia nuam kei leh ama thu. Tua ahih manin ah tu laitak thungen mi tampi takin ka thunget ngah ing ci-in a lungdamna pen Pasian i a hong piak, Pasian hehpihna tawh a ngah hi ing cih kimu lo in ah, amah a nget zawh man, zingsang tho baih in kuama thawh ma-in thu a nget man a, amah hanciamna tawh a ngah kisa kha hi. Tua pen man lo hi cih a masa pen na hong phawksak nuam ing. Bang hanciam mah ta leh i hanciamna pen thupi lo cihna hi lo hi. Ahi zongin ah i ngahna in ah eite hanciamna hi loin Pasian i hong itna le hong hehpihna tawh a hong piak hi. Tua i phawk ding kisam hi. Tuni-in zong eite khat le khat bangzah tan i vengte kamsiam in ah i nang ngen ta leh pia nuam kei leng ei thu a yang. Hong ngen ta kei leh zong i piak nop leh kipia thei. Ahi zongin ah hong ngen leh kipia zaw deuh cihna hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah thu i nget ding pen deih veve. Ahi hang i lungsim puakzia, i ngaihsutna pen i kikhel ding deih hi. Pawlkhatte in ah a ngetna hang bek tawh, amah a gensiamna tawh, a hanciamna tawh a ngah a kisakna pen man lo. Ahi zongin ah thu ngen i cih ciang a kuate in thu ngen? Pasian a umte, a itte, a muangte hong pia thei ding i cih lametna a neite bekin ngen ahih manin, tua lametna i neih limlim ciang i lungsim hong man in ah tua tawh i ngetna, tua in bang phawksak? Pasian i itna le hehpihna hong phawksak. Tua ahih manin ah thu i nget ding kisam. Ahi zongin i ngah ciangin ah i nget zawh man le ei pilna, ei siamna, salung tampi, laimal tampi, kammal tampi tawh i hih zawh man ah a ngah i hih lohna thu zong i tel ding hong theisak hi. Tua khit teh a nihna ah thunget zia ding hong hilh hi. Tua in bang hiam? Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen ci-in ah na hilh hi. Pasian na phat hi. Tuni-in ah ei mi tampi takte in ah Khristian sung panin ah Catholic thuzui ahi lote in ah thu i nget ciangin ah thu ngen i cih nak leh Pasian phat sangin ah ama deih teng pulak, presentation ci ni, a deih teng pulak lakin a gengen vive. Ahi zongin ah RC ten thu a nget leh bang ci? Hih Topa sung hilh mah bangin ah Lai Siangtho kammalte ngen, vantunga om kote Pa, na min siangtho ta hen, Ave Maria hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek na siangtho pen Topa Jesu hi. Hih pen Lai Siangtho a kisimsim ahi ve. Luka a lian 1 a neu 29, 28, 27 cihte Luka Lai Siangtho sung a kisimsim. Tua ahih manin ah i deihna pen Pasian in mu khin, thei khin, tel khin ahih manin ah i kam in ah a siangtho Pasian kammalte i simna, litany te i ngetna, tua khit ciangin ah kammal tampipi zang lo in ah pawlpi ngilh thungetnate i ngetna, tuate in vang nei hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in bang hangin ah thunget ding zia hong hilh ngiat hiam cih leh, kammal tampipi tawh awk ngawpin salung hoih nono zon teng tung sangin ah a kicingin, "Aw Topa, aw Topa, aw Topa Pasian, damna hong pia in, damna hong pia in, damna hong pia in," ci-a ot ngawp ziahziah cihte pen a kisam nai lo in ah, hoih takin ah pawlpi hong hilh bangin ah, hih bangin kammal kam nai nawng pa lo, Topa Jesu siangtho lungtang aw, tuni sungah ka sep ding khempeuh, ka ngaihsut ding khempeuh, ka thuak ding ngimnate le ka nget ding thungetnate pen Topa lungsim tawh ka kikhatsak khit teh, Tonu Maria lungsim belin Topa nang kong ap hi. Hihte pen zingsang ki-ap thungetna, kam nai nawng pa nawn lo, bangzah tan nai lang bangah a ki-ot ziahziah hang a deih nget pen khat le nih bek hi in ah, hih bangah a siang sinsen a nget ding, pawlpi thungetna bangah format tak tawh nget ding deih hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin ah bang le bang le siauh lua i ten zong ciangin ah company a lian tata in ah bang ci, format nei ahi ve. Form i phih ciang bek ngah, ei ut bangbang a laimal tampi gelh zihziah tawh kingah hi tuan lo. Tua ahih manin ah hih pawlpi hong bawl thungetsaknate i nget ciangin ei bek hi nawn lo in ah, vantung mite le mi siangthote tawh kipawl a ngen khawm i hih manin vang nei hi. Ahi zongin ah hih kamtam thei deih nget thungetna, ei lungsim pan a piang tawmtaw i ngetna zong thupi mahmah hi. Ahi a tuate i nget ciang ei bek a ngen i hih manin ah, hih Topa Jesu hong hilh thungetna, pawlpi bawl thungetnate zah in khauh pai zo lo, thupi lo ci lo, thupi mah zong hoih mah. Ahi zongin ah a mai a khauh pai zia kibang lo hi. Ei khat nguak i nget leh i khuabup a i nget kibang lo hi. I khuabup a i nget leh leitung bup a kipawl a i nget kibang lo hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi thungetnate pen leitung bup ah kipawl khawmin, vantung, leitung, leinuai mi siangthote tawh kipawl khawm a, Pasian phatna thungetnate manin manpha hi cih hong phawksak, ei bek hi nawn lo. Ahi zongin ah hih pawl dangte i kam tampi, kam nai nawng tampi zang a thunget mah bangin en zong a ngen thei lua. Tua zong a thupi a kisam mahmah. Ahi hang tuate sangin ah hih pawlpi hong hilh thungetna in ah manpha zaw hi cih pen i tel ding tuni Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin i nget zia ding hong hilh mah bangin ah pawlpi in zong zingsang thungetna, sun thungetna, nitak thungetna, luphun thungetna, tua bangin ah kician sinsenin Topa Pasian tawh i kiho hun dingin ah zingsang ah i ngette pen zingsang i pah, sun ah sun hun, tua bangin ah hong bawlsak hi. Ahi zongin ah hih pawlpi a kician lo Khristian nengnengte ahih leh thungetna cih zong nei lo, a ut hun in ah, a ut bangin ah, Pasian phat la sak nop le sa, ot nop le awk, ut bangbang ngen, tua zong ahi thei mah hi. Ahi zong tuate in ah manpha lo zaw hi cih pen tuni Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin ah bang le bang le mi kician i cihte in ah mun kician nei, a hun khen sitset, zingsang thungetna, sun thungetna, mi kician te lupna khan, an nek khan, lengna do khan, tua bangin ah a kikhen sinsen mah ven. Pawlpi in zong Pasian tawh kiho nading thungetna a hun hunin hong bawlsak, i inn mahmah zongah Pasian tawh kizop nading Pasian tau hong bawlsak. Tua ahih manin ah hih thute phawkin Topa Jesu in kam nai nawng tawh thungetna manin, tampipi ngetna manin a kingah hi lo hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin na hih un ci-in hong vaikhak mah bangin ah tuni in ah pawlpi hong bawlsak thungetnate tawh Pasian phatin thu i nget theih nang hanciam ni. Ei i lungsim pan piang tawm zong tawh i ngetna pen thupi mahmah hi. Ahi zongin ah tuate sangin ah pawlpi hong bawlsak thungetnate zong manpha zaw hi cih phawkin ah Topa Jesu tawh, Pa Pasian tawh i kizopna ah siangtho taka i kizop theih nadingin le Pasian i deihna bangah i kizop theih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.